Azul, amek tleḥqeḍ? Theggaḍ iman-ik? Aya ihi. Ad nexdem ass-agi is, am, are. D acu-ten s teqbaylit? Da, zeɛma nekk d aqcic. D, d. Ayɣer ad t-nexdem? Aṭas i d-nettaf tout le temps. Aniwa ara d-nettaf am, is, are. Après, d acu la différence gar-asen? I d wamek ad ten-nessexdem. D anect-a kan nexdem. Teqbaylit, amek i d-nenna? D. Teqbaylit yeshel, d. Mais s l'anglais, tlata. Des fois am, des fois are, des fois. Petit exemple. Nekk d aqcic. Nekk d I, d am, aqcic, aqcic boy. I'm a boy. I'm a boy. Mais ma yella nebɣa ad d-nini kečč d aqcic, kečč d aqcic, you are a boy. Twalaḍ la différence? S teqbaylit toujours d nekk d aqcic, kečč d aqcic, mais s l'anglais I'm a boy, you are a boy. Ccɣel kul ma nbeddel lɛebd n ukud ad nehder, yettbeddil. Mais ulac aṭas ɛla kulli ḥal. Ila am, ila is, ila are. D ayagi i yellan. Melmi ad ten-nessexdem nekkni? Nenna-d ila I, you, is, he, she, it. I, d nekk. Ok. I am, yella d nekk. Am. Bon, yettmarki I am, mais d'habitude nessenṭaq-it-id am. Am. You are. Kečč, kemm. He, she, it, nettani-as is. Ma he is, neɣ she is, neɣ it is, it is. Waki, waki akk d netta, neɣ nettat. Netta neɣ nettat. Tura ad nuɣal ar kunwi. Kunwi toujours d you. Ma d-tafeḍ toujours, toujours d are. Kunwi neɣ kunemti. Ma yella they are. Ma terremarkiḍ kul ma yella aṭas n lɣaci d are. They, nitni, neɣ nitenti. They are. Ṣafi, ma yili aṭas n lɣaci d are, ma yili yiwen n lɛebd, ça dépend. Ma yili yiwen n lɛebd, ça dépend. Ma yella d nekk, d am. Ma yella d kečč, d are. Ma yella d lɛibad ulac-iten akk daki, am netta, nettat, ccɣel atnan ulac-iten. D is. Ok? Ansi ad nefk les exemples, nwali ma yella nefhem. Ssneɣ yiwen kečč, teɛyiḍ. Teɛyiḍ, tired. Teɛyiḍ, tired. Mi s-nini yiwen kečč teɛyiḍ, you, kečč, teɛyiḍ, tired. Mi s-nini keččini teɛyiḍ, you are tired. Mi s-nini netta yeɛya, netta. D he. Netta yeɛya. He is tired. Nitni ɛyan. They are tired. Kunwi teɛyam. You are tired. Afet kan amek i s-nini nettat teɛya. Nettat d acu-tt akken? She. Nettat teɛya. She is tired. Xaṭer ulac-itt daki. Lɛibad akk ulac-iten daki. Is. Tura nitenti. Anda akk d-tafeḍ nitenti qbel d acu-t? They. Puisque xir lɣaci, ṣafi directement are. You are tired. Tura kečč. Kečč d you. Ma yili you are toujours. You are, you are tired. Amek ad d-nini? La question-agi-inek tewɛer mliḥ. Zeɛma s tpoziḍ yiwen la question iweɛren mliḥ, la question-agi-inek tewɛer mliḥ. La question, question. Temcabah question, mi t-id-nsenṭeq kan, question. Question. La question-agi-inek, your question, tewɛer. Tewɛer. Difficult. Temcabah lefransi difficile, mi t-id-nsenṭeq difficult. Your question, la question d lḥaǧa ulac-itt. La question. Ccɣel d lḥaǧa déjà. D is. Parce que la question mačči d le verbe. D taɣawsa, d lḥaǧa ur yettɛicin ara. Directement d is. Ma yella aṭas les questions, anda akk ad naf akk aṭas d are. Your questions are difficult. Amek ad d-nini lɣaci-agi stufan akk? Bon, lɣaci d people. Lɣaci-agi ata, zeɛma twalaḍ lɣaci ṭṭerf-ik, tebḍeḍ-d nnukli, ma yella ṭṭerf-ik, ṣafi amek ad d-nini, nexdem-it la vidéo-nni iɛeddan. Those, lɣaci-agi ata. Those people, bon, stufan ara, stufan ara, ḍaq nnukli, stufan ara d busy, busy. Those people, puisque aṭas n lɣaci, people, xilla. Anda akk ad d-tafeḍ xilla d are. Those people are busy. Tura amek ad d-nini illa? Illa. Illa uxxam. There is. Akkagi, illa uxxam, there is. Zeɛma, illa uxxam, illa uxxam, dagi. Illa, there is. Illa, there is. Wagi, illa. Axxam, house. Dagi, here. Here lmeɛna-is dagi. There is a house here. Juste ad s-nernu are dagi. Ayagi, t'inquiète pas. S lweqt ad teɛlmeḍ akka belli nxeddem-it kan, ma yili taɣawsa neɣ acu, netternu-yas a. There is a house here. Généralement, netternu-yas akken kan ad yessisher asenṭaq. There is a house here. Tella la grammaire isukli deg-s, mais ça nous intéresse pas, nebɣa ad nissin ad nehḍer. Une fois nessen ad nehḍer, netternu les détails. There is a house here. There is a house here. Ma yella aṭas, llan, la, neɣ llant, there are. Illa, neɣ tella, there is. Snaf kan tura dagi. Bon, amek ad d-nini? Llan aṭas n les livres di la bibliothèque. La bibliothèque, library. Dagi d la bibliothèque. Les livres. Books. Aṭas, a lot of. Dagi lmeɛna-is aṭas. A lot of. Amek ad d-nini llan aṭas n les livres? Bon, llan, there are. Are xaṭer aṭas. There are aṭas. There are. Llan, llan, there are. Aṭas, a lot of. There are a lot. There are a lot of books. There are a lot of books. Ma terremarkiḍ, lot of-nni, tini yuska-d gar snat les voyelles. Amek i d-nenna, yettuɣal d ra. There are a lot of books. There are a lot of books. Llan aṭas n yidlisen. Amek ad d-nini? Amek ad d-nini? Illa xuya dagi. Illa. There is. Illa. Parce que illa ciṭṭaḥ. Yiwen. Illa. There is. Xuya. My brother. Illa xuya. Dagi. Here. There is my brother here. Illa xuya dagi. Zeɛma teqqimeḍ daxel texxamt, s-tiniḍ, illa xuya dagi. There is my brother here. Mi ara twaliḍ xuya-k illa deg uṣalu, ṣafi ulac-it di texxamt-nni. Anda-t xuya-k? Ata da dagi-nneɣ. Illa da dagi, illa xuya da dagi-nneɣ. S-tiniḍ, ma yella da dagi-nneɣ, there is my brother there. There is my brother there. Mais par contre, ar dagi, there-agi lmeɛna-is d akata. Dinna yebɣa ad d-yini. Dinna. There is my brother there. Ccɣel teɛreḍ-ak d umezwaru-nni. Ccɣel ma d-tafeḍ there is di sin i snat tikkelt, lmeɛna-is illa. Ma d-tafeḍ there-nni kan weḥd-s, lmeɛna-is d adikina. There is, illa. There, dinna. Illa nebɣa ad d-nini, illa xuya dagi. There is my brother here. Illa nebɣa ad d-nini, illa xuya da dagina. There is my brother there. Mais tura ma yella nebɣa ad s-npozi yiwen la question, nenna-d illa, there is. Ma yella nebɣa ad s-nini est-ce que illa, juste ad terreḍ is-nni ar début. Est-ce que illa? Is there? Truḥeḍ ɣer tḥanut, ad s-tiniḍ, illa uyefki ass-agi? Is there any milk today? Est-ce que illa ciṭ uyefki ass-agi? Is there any milk today? Bon. Milk, ayefki. Any milk. Kra uyefki. Ma yella nekkni neqqar-d ciṭṭaḥ. Is there any milk today? Zeɛma s-nniɣ, est-ce que yella walbeɛḍ ass-agi? Albeɛḍ. Anyone. Est-ce que yella walbeɛḍ ass-agi? Is there anyone today? Ass-agi d today. Is there anyone today? Ok. Lafa nexdem petit résumé. Illa, illa, there is. Llan, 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 there are. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Comme d'habitude, je te conseille ad tɛawdeḍ la vidéo-agi après quelques jours akken ad tesmektiḍ akk lecɣal-agi. Ma tettferriǧeḍ daɣen la vidéo-agi, tzemreḍ ad txedmeḍ pause akken ad tḥefḍeḍ lmuni ma yella teḥwaǧeḍ lweqt akken ad tḥefḍeḍ, ad tkemmleḍ. Teḥwaǧeḍ la vidéo ar deffir, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ar ɣur-s. Mais je te conseille, ferreǧ-as la vidéo-agi rapidement, terrem-d akk cwiya cwiya, tɛeddiḍ akin ar les films n tɛellem l'anglais ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ar timlilit. Ciao.